¿No tiene? 17. Ah, 17 para abajo, 24 para allá. el 24 es el que sale para arriba. ¿Es el 24, no ese? ¿Le damos? ¿Para atrás? Acá el 17. ¿Para allá? Para abajo el 17, 24. Ay, no, pero el 24 es para la troca. ¿A dónde? Para la troca. No, mira.
Dale para acá para que te puedas dar vuelta. ¿No está muy cerrado ese? ¿Este? Pues más o menos. A los 4, no chingues. Como quieran. Si quieren nos regresamos. No, pues ya va a quedar chingues, hermano. Déjame acomodo. Este güey está feo, Este güey está feo. Pero ya vas más para allá que para acá. Thank you, guys. ¿Sí caben los 4? ¿Ah? ¿Sí caben? Sí. Ahí va a salir bien raspado.